Ready wng paikha. Nogo haiwi muya undu bai mai masa khe bwswk se bwkha tongthok. Refresh mai thangwi samte rwstwi hai. O parcel ni bagwi se nogo ma phaio ang. Photoshoot. Hello guys, bahai tongmai kaham da, hani hai phaijak ka video kwtal twiwi. Tamjan bwthai. Hello guys. Ba tamjan bwthai po siwai tongo. Bungmaya ang saiman pano omoni o bwthai ni bumung. Thwi khanai bwthai. Thwi, thwi hai. Kwchak kwchak pura. Chwng hwnkhe Khumulwng Park o mwnai bai kisa photoshoot khaina hwnwi phailaijak. Ready wngwi norok malaiyano. Ready wng paikha. Kam. Sarang tongmani. Nahari o jaga bwrwi no kwchak khe asta. Camera kaham ni bagwi ta. Sadung tongmani pura haino. Line tongkha. Photo rok bujak baikha, tabuk khe thanglai tongo nogo. Ekta jaga mang chwng bujak kha, chwng kun jaga thanglai lasio borok kwbangma hinwi. Kolom saka bahai jak kha nwng tini ni photoshoot khaimani. Kaham. Abo chwng joto jaga ma bere ta oro aswk tukna man. Bui tong lasio hinkhe. O video wngkha ang para thangphuru ang mikuma hablok bai mai chamani, ang video khaina box tongo, olo se khaio. Di borok bo sakha haini hai chwngno horo chaphuru kisa amtwi khe baja khai kwran khe songmani ma, hinkhe abono chana phuru se muitu mano ang, di borokni khe ang video se khaijakya. Omo hinkhe bagano mikuma mani bwtwi khaikha kisa, hinkhe tei a baja. Tam paina thangkha, tam bo paitokha. Nangma manwi paina thangmale refresh paina thangma samte rwstwi hai se bai. Dukan bondo khe paisi maliya. The next day. Good morning, jotono mui song tongo ang tabuk. Ko box rwjak. Mwkhang se suya kuphung aimani direct bachakha mui songkha. Ata sisa sio hwnkhe ba bachakha mui songkha ta mwkhang mukhung suya. Mwkhang suliya direct tukusinai mui munkha hinkhe. Tamo song phunukgani tabuk naithok. Omo hwnkhe swngdi kisa khontai khaima ta. Yango hwnkhe chinga bai alu baja khaimani. Khamui se thaka kisa. Yang khe to swngdi nukma khana. Lechu kwchak kwchak wngwi naithok tokha. Twi sugo o lechu pura twi sugo. Omo khe sarigo hati khaitwi kisa tiffin mane momo rok chalai kha ta tiffin sai tongo. O lechu hwnkhe ani dol rok phaimani kwchak kwchak wng tokha ani khagwi tubukha yang khe kwkhwrang kwkhwrang se. Ang bo kuchuk twi phano lechu rok chao thanda rok nungo thaichuk rok phaimani omo bo kosok kwrwi jat pura omo khe thebong bwchwlwi. Eko lechu swk thanda bo nungo nukha kuchuk twi phano thanda bo ma nungo pura. Nungya khe tong se maya kaisa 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 kheno. Kosok kwrwi jat pura o thaichuk joto jaga no kosok kwrwi jat. Rogo phone kari kuku. Rogo phone rogo rogo. Mama hamsuka bang phai. Chigi chigi chigi. O parcel ni bagwi se nogo ma phaio ang. Wow. Eko tong khna gana. Omoni price kom se pura. 200 se kaya na. Bwswk tak hwnkhe bo pura aram khai fan tola o. Phataro thango horo hwnkhe ta thuna phuru bo tak salo hwnkhe hor rogo hwnkhe bo tak to sanja hor no sal hor hwnkhe bo nok bisingo wngkha bai tongo. Be beraiya local swi phano bini thangya jat se nogo simi tongo. Sorry baby ya. Ani best friend si best friend. Amtwi khe se naithok. Amtwi khe naithok ya mani. Sitrang tongo amtwi hinkhe amtwi khaijak hinkhe se naithok. Cute, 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 cute. Ma ang bara thang hinkhe khatang bono ang. Bwswk hamjak ang bono. Nogo haiwi muya undu bai mai masa khe bwswk se bwkha tongthok. Naidi, tei tok phano muya li ang muya undu bai simi chasinai. Ani ang fan sajak bagwi cha khe pungwi tongmano. Mai khurjak tak mai chasinai. Jotono hor kaham, good night.